Huriani dibata nah nolonga dibagasa Tuhatta Yesus Kristus taparade rohado pikirata dibagasan tikion nalaho manangion hatani Tuhan martangnya kita. Debata Jehovah, debata parolong rohana sumurung. Moliate Tuhan disudi akadinggan dibasam asini rohamna dilihom utu bagasa ngulu nami. Las dibagasa tiket Tuhan nami naing taruli dohami sian hatam. Paluas matodim nabadia nama dongani jala manuturi hami. Asatung mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amin. Damang dainang hatani debata nasar tuhita diapala partikianon dienek maisan buku panurirang Yesaya bidul 55 mamukka maisane sada rodi ayat na palimahon hujahok kami matu hitaganu marsada-sada odo hatani tuhatta. O sudi hamu akan nama uas Roma hamu tuaekon. Jala hamu akka naso marhepeng. Roma hamu manuhor. Manggoli dohot mangaton. Sa Roma hamu manur anggur do susu. Unang pola marhepeng. Manang marpanuhor. Buasa tung madasi kepe kamu. Tuna so tao hangulonoton. Jala nani omomuna tuhor ni naso tao pasonak kamu. Sa tangihok kamu na maau asa panganomuna na taboy. Jala bosuran rohamuna di tabo-tabo. Tarehok kamu na mapinggol muna. Jala Roma hamu tuwaw. Tangihok kamu na ma asa mangulutod dimunay. Jadi behenok kumatu hamu padan sa leleng-leleng na. Ima padan parasian nasi tongi tu si Daud naso tupa mubah. Idama sitidangi tuaka bangso iba na hulehon bahen partogi do silon patik tuaka bangso. Idama bangso naso tinadapian ikon jomudo. Jala bangso naso tumadahoro manaho piho ala ni Jehovah di Batam. Do ala ni nabadian ni Israel. Anu nga marmulia ho dibahen. Ido yang usahana. Dihita saluhut na kadamang do dainang. Na hinalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Adong do dua sikap ni jolma. Molo mangadupi akasitaw no di tonga-tonga niya kaparngoluon. Sikap na parjolo may ima dipake hadirion na pajonok ko dirina tu debata asa gabi margugo. Manang dilului debata mangurupi ibana. Ale sipat na paduahon olo do dipake hadirion na laho mangadupi akka parukiloni hapelam humasu sa ibana. Alenia manginang dang boy memang tapung kiri di tonga-tonga niya kaparngonota. Gumodang do jolma. Di jauh debata. Di pajono dirina tu debata. Ditiki na targugut manang ditiki na marsitaonon. Alay mola marsonang-sonang do. Manang dinggad do akaparnguluo ni lancar-lancar saja. Gudang do kita. Gabinang tayo tima debata. Amanginang di bagasan barita nauli na sa tuhita di apala partikianon takas do didok pada bisuk pada narobi Yesaya 55 on marumakum mon ima hata ni si Yesaya di deutro Yesaya na patoluhon bagai patoluhon na dipasahat na baga-baga ni debata tu bangso ni debata na nang mula na manasida
sian parhatobanon ni bangso Babel. Jala dipaingos si Jesaya do bangsoi asa ditangyon na sida madibata. Monotung ne selaon na sida manibil selo monirohan ni debata. Na sida lipesian akadalan ni debata. Alai di ujungnya kasih tahun ni dipangidoma. Ikon adong mahamu bau niroha. Ikot tading ma pangalaho dinasida. Pangalaho narobii. Roma ima pangalaho nai baru. Pangalaho nai baru ima patudo dinasida. Asa dapot asiniroha ni debata nasida. Gudang padebisu pada narobi. Didok do ima turpukon sema Israel manangihon ima holang debata. Amanginang molota parohasan bagasan turpu di jamita di apala partikiano. Didok si Jesaya do tu bangsoi. O sude hamu akan mawas. Roma hamu tuaekon. Jala hamu akan nasomar hepeng. Roma hamu manuhor. Mamonggoli dohot mangaton. Seroma hamu manur anggur do susu unang pola marhepeng mana marpanuhol. Jow na pinatupa ni si Jesaya tu bangsoi. Asinerohan ni debata. Basa-basa ni debata. Naneng patupaw ni debata tu bangsoi dada martuhor secara gratis, secara cuma-cuma. Ala ikorodu nasida tu debata. Haluan na nang patupaw ni debata tu bangsoi gratis. Ala ikon debatado tayo no dinasida. Ikot tadi kono dinasida do. Pangalaho dinasida na manibil Salomon ni rohani debata. Alai ikon mulak manasida mangoloi debata. Ikon mulak manasida manangih debata. Asa taruli nasida. Asa marulopolop nasida. Asa marlas niroha nasida. Asa totong di tonga-tonga niya kaparngolo dinasida. Dapat akahinauli. Jow ni debatahon. Tubangso nai. Ima jow nagok holong. Jow nagok ima halabason ni roha. Jow nagok ima aka hadameo. Didok debatado marhite-hite si Jesaya. Asarona sida. Mangato si panganon naso martuhor. Minupon ima sinumon na gratis. Sudi nang lehonon ni debatado. Tu bangsonai asal maolo nasida manangiho debata jala paubaroha dinasida lamang oloy debata. Amanginang nahinolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan ojahan nasa tuhita. Didokdo tung masetakas tangihom madebata asa manguluho. Ahado na naing dohonon diturupukon nagabi ujahan ni hapor siyota. Di minggu kuasi modogeniti na marlapata songon poso-poso na baru tubuh na muawas di susu. Na parjolos sahali marhite-hite jami taon nang dipaingot do bangsoni debatai asa manangihot debata. Di minggu na parjolo dung pesta Paska. Sudinang jolmay nunga di sesa dosana. Sudinang jolmay nunga di paimbaru. Gabi songo poso-poso na baru do sudinang jolmay. Alana gabi songo poso-poso na baru do hita. Berarti
na mawas do hita disusu. Berarti na mawas do hita di debata di tonga-tonga nya kaparngota. Nunga dipai baru debata hita di bagasan Yesus Kristus. Nunga dipai baru hita di bagasan hayona. Aleni haim baru oni iko patari dahonota do. Marhite-hite na totok kita di tonga-tonga nya kaparngota. Holang debata sabing nama olwata. Molone selaun amanginang. Dang debata tatangihon. Dang debata taoloi. Gabi marlauk dosa do hita. Gabi ragam do aka hasusaan. Aka si taonon na taay ala ni dosay. Alay dung ditobus Yesus Kristus sita. Dukehe ibadah siya namate. Ditaluhod do huaso ni dosay. Dipay baru do hita. Aleni ala nang dipay baru Yesus Kristus si do hita di bagasan holong ni rohana. Berarti Roma hita tu Yesus si. Holang Yesus si matatangihon. Di tonga-tonga niya kaparangulota. Mono tumpe. Mengadopi akasi taunon. Bukan berarti amanginang. Tatangiho Yesus. Tatangiho Tuhan. Gabilipe hita siya si taunon. Daong amanginang. Alay. Debata di bagasa Yesus Kristus. Mamastihon tu hita. Mono tumpe. Ragam akasi taunoni. Na odihonon na do hita. Mangadupi salhutnay. Napaduahon amanginang. Siyantur po jami taon. Nang dipangido do hita ganuk marsada-sada. Asa tapatinggil masih pareota. Tugok ko do jauh-jauh ni debata. Tu dia do hita di jauh debata di bagasan Yesus Kristus. Di do di bagasan naik dapat tuluni. Jadi bahenokku mahamu. Tuhamu padan saling lilingna ima padan parasian. Nasitong tu sidaut nasotu pamuba. Jadi di gokon di jauh debata hita. Mangulu di bagasan padan na pinatupa di bagasan Yesus Kristus. Padan para sinirwaan. Padan di bagasan hasitongan. Jadi, dung ditobus Yesus Kristus hita, dung ditogu hita. Ditogi do hita pajong jokon akka hati goran. Pajong jokon akka hasitongan ni debata. Alay asabu imata pajong jong hasitongan ni debatai. Tahati dakon debatai. Di bagasan akan ngolutta. Iko jumolo do hita. Manangiho debata. Amanginang manangiho debata. Gabisa da kewajiban do di hita. Mangoloi debata. Gabisa da keharusan do di hita. Molo neselaon. Ngulut tojot amanginang. Pas mabigi jamita pe hita ibaratna. Di bagasan parmingguan. Olo da odok. Mabigi jamita. Olo da mereng-mereng kempon. Mabigi jamita. Olo do ima pikirat talau tu na asing. Ujung na ana terjadi. Saya majamitai. Saya parmingguan. Mula kita siya bagas joro. Danganok kamu baon. Pangalahota teta ramun. Pakatayota teta lumlam. Pamikiriota tetap ibaratna pamikirion naroa. Aka niroha. Tetap marsigorgor di bagasa roha do ate-ateta. Dah kanong hamu baon. Alana memang. Dang tatangihon. Dang tapak kesipareton. Dang aduk ibaratna songon poso-poso na baru tubui. Yang semuanya dibersihkan. Maka ketika di minggu kuasa bodegeniti, kita memahami bahwa kita ini sudah bersih. Seperti buku yang kosong, buku yang putih. Yang tidak ada lagi titik-titik noda. Maka yang diisi adalah firman Allah. Nah, kita tangin hata di debata. Nah, kita ului debata. Wasa asa ima isi ni pikirata
isi ni rohatta, isi ni akapakatayota. Barto sakap ni di bata. Bangso ni di bata, na di bagasan turpukon, ditugihon, neng mula na manasida sen parhatobano ni. Aleni, nekon adong nama akahamu bau di nasida. Molo ne salahon basa marsitaon nasida. Ala dam ol manangin debata. Ale molo ditangin debat nasida debata. Gabi marulu polo do nasida. Nah kita pesongoni do amanginang. Amanginang nahwawalongi hami di bagasan Yesus Kristus. Naparpudi sahali sian jamita nasa tuhita di apala partikyanon nang dipaingot tuhita. Songos sada carita, sada ilustrasi. Di sada tiki adong masa halak jol mana marlayar. Jala dung marlayar ibana di bani mana mapeta di bagasan parlayar di mana. Jala petaon di bado di museum nadong di Inggris di pamerhon sekitar 1525 di bagasan petaon ala na manggabar petaon sahala pensiunan marinir di Inggris do di ban imana ma digabar-gabar petaon di son adong begu di son adong ima binatang nagugu. Di son adong ima begu naganas. Di son adong ima raksasa. Di ben imana masudinang di titik-titik di peta. Nasohe di dalani ibana. Jala pola gudang. Jolma maka porsyai. Alai sadatiki hira-hira tahun 1800-an. Sa ratusan tahun dung peta ni madigabar. Adong masa halak musenang penjelajah Inggris berlayar. Namargoar John Franklin. Dituhur iba nama peta di berek iba nama. Dung di berek iba na kagabar-gabar peta adong begu, adong binatang buas, adong raksasa do kana asing. Dihapusi si John Franklin ma. Gabar-gabar tada-taday. Dihapus ibana ma. Dihasokkan adong begu, ditulis ibana ma dison adong Tuhan. Dison adong raksasa na digabar na perjolo, dihapus ibana, ditulis ibana dison adong Tuhan. Digabar na mangiu pesongoni, digati si Franklin ma, catatan na dibahen di mariniron, gabe sada catatan dang biar niroha be, alai catatan pos niroha di padunganion ni debata. Nah, amang inang ahado na masa di dalani si Franklin masudinang ima na digpetai memang dang jupang di iba na be akasi taunon, dang jupang di iba na be raksasa, dang jupang di iba na be aka mara, dang jupang di iba na be aka begu. Alai akahal na menajup nama di Jepang imana. Nah kita pesongoni do amang inang. Dung dipai baru debata kita di bagasan Yesus Kristus ikut ima catatan na baru manata patuduhon. Molone selaon di saat au marbada ikut tulisot nama di sana mardame. Di sana marga jangdila ikut tulisot nama di sana au ibarat na patudun holong. Di sajol mana mak kosomiau ikut tulisonot mana di sajol mana mak kahologiau. Di sajol mak kapanako ikut tulisonot nama di saat akajol mapangurupi. Jadi ngulutot amanginang, mari kita ganti catatan yang sudah lama itu usang oleh karena keberdosaan kita. Itu harus kita hapus, itu harus kita tinggalkan. Dan memang itu sudah dihapus oleh Yesus Kristus. Maka catatan yang baru yang diberikan oleh Yesus Kristus kepada kita.
Jadi malah nong catatan dari baru do ima di leo Yesus Kristus tu hita. Berarti akalas ni roha nama dapota. Aka ulu puluk nama dapota. Aka holong ni roha nama dapota. Alenia amanginang. Taingok ma. Yesus Kristus nang manugu hita. Yesus Kristus nama jo hita mado imatu hita ganuk marsada-sada. Oh hamuna akan nama uas Roma hamu tu aikot. Nama uas hita diaka asini rohani debatai. Roma hita tu ibana. Tatangi homa totong debatai. Asa ngolu tope gabi ngulu pasu-pasu. Hobar tulomoni rohani debata. Amin. Martanya kita. Moliate ma hupasa roa nami tuho debata nami. Taruli do tuhak kami. Marhite-hite hatam. Di paposorohan nami Tuhan nekokodo tanginon nami. Ala nang dipay baruho ngulu nami. Ditubuso kami Tuhan. Ajari totok kami. Patuduh na imbaruho ni. Marhite-hite pangalahon nami si ganopari. Mulihate Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas ma dihita amanginang Tuhan mamasu-masu.